Tripura ni laibuma o tabukno puila regional party Bidhan Sabha chongmari o ST seat o bataina thangwi tongo. Abo belai kheno bolaijaknai banta, abo wngwi mankha khoroksa susuk bubagrani jarwi. Tripura o kaibrwi Bidhan Sabha center o by election wngna thangwi tongo. Aboni bagwi jotoni slai mokol kaijaknai center wngkha 46 Surma. Tamni hwnba o by election no o center o batainai Tipra Motha. Thanai sal kisa romwi Surma amchai belai kheno uphla kaphla chalaijak. Juda juda bodol sikrumwi nachumtwi wnglaijak. 46 Surma o bubagra awimungo thangmani yagulo jetikhe borok kuthumma nukha abo bai kwplaino wngsinai hwnwi salai tongma khwnao. Phiyaba abo bwswkba kubui tei mukthang wngno abo jora se kok sasinai. Bubagra 46 Surma o by election ni awimungo thangwi Manipuri mwtai nogo thangwi khulumwikha. Mugli bosongni lukurok pagri berwi bubagrano borom rwkha tei chamungrok rwkha. A jorao bubagrani logio tongo Rajkumari. Bubagra Bir Bikramni busukrokni yapri ha o kwlaima bai tabuk Tripura ha kwlwijak wngmani nukjakha. Haini bagwino hwnjago mwsa mwsano, raja rajano. Kebo wngna phan kwrwi, kebo wngwi maya. Kebo wngnani phanbo kwrwi, wngna muchungwibo wngwi maya. Haini bagwino hwnjago rajani phan, bubagrani phan, mwtaini soitan bai twiduljak hwnwi.